tej kws tsis muaj kev sib. Tab kuv pom peb pawg ntseeg mas sab tim pheej tsis ua tej no li, yus xwb los tsis ua li. Pe hawm tag no qhov twg puas lawv tsis paub li. Yog qhov no koj xav li cas ua? Koj puas yog tus neeg uas ntsia tob tob twg ntawm Tswv Yexus los tsis tau? Yog koj xav tau hais li ntawd koj tias, yog kuv txhua qhov no mas kuv yuav tsum kho qhov no, kuv yuav tsum tso khov rau ntawm Vajtswv. Ces koj thov koj tso khov rau ntawm Vajtswv. Thiab txuas ntxiv nyob rau nqe 8, nws hais tias nej yuav tsum ceev faj, tsis txhob mus mloog tej zaj tsis muaj hauv paus hauv ntsws uas sawv daws qhuas hais tias yog kev txawj ntse, nyob tsam nej tso Vajtswv tseg. Tej zaj ntawd yeej yog tej uas neeg ib txwm qhia ib tiam dhau ib tiam los, thiab yog tej dab tim tswv uas kav saum nruab ntug thiab hauv ntiaj teb no tej lus, tsis yog Yexus Khetos lus. Ua yog kuv nej phau xyov kuv hais li ntawd, vim li cas ua no peb cov uas tsis ruaj khov twg ntawm Vajtswv lossis tsis ruaj khov twg ntawm Tswv Yexus, mas peb muaj ib qhov li no. Mas vim li cas kuv thiaj hais tias, hu no kuv hais tias yuav tsum hu no nws hais li no, nyob ntawm nqe 8 tias nej yuav tsum ceev faj no. Hu no yog hu Vajluskub kuv hais no, xyov nej tus phau kuv hais tab kuv nyob ntawm nqe 8 tias nej yuav tsum ceev faj tsis txhob tias mus mloog dab tsi. Peb tej uas luag ib txwm qhia ib tiam dhau ib tiam los hais tias yog yam zoo los yam kev txawj ntse, tej ntawd tsis yog Vajtswv li, yog tus dab uas nyob kav saum nruab ntug tej lus xwb no. Yog li peb pom qhov no mas peb cov uas ntseeg Vajtswv no ntawm hua no los peb tseem muaj ib cov neeg zoo li ntawd thiab. Peb cov neeg hluas hua no mas peb tsis tshua ua li lawm. Peb neeg los kuj 40 50 xyoo nce rov saud mas peb pheej coj li ntawd. Ces peb hlub tsis tau tag, peb hlub tsis tau tag. Peb yuav ua ib lub tsev twg mas peb yuav tsum tau saib npim toj, qhov rooj yuav tig mus twg hnub tuaj, tig mus twg hnub poob, tig mus twg hauv dej txhawv, tig mus rau vaj deg, es peb thiaj nplua nuj. Muaj ib tug laus twg tuag mas peb yuav tsum mus saib npim toj. Lub npim toj no nws ho txog sawm twg tus zaj, xyoo tus liab, xyoo tus dev, xyoo tus npua xyoo, peb feeb tau li ntawd kuj huv si. Tab sis hu Vajluskub nyob nqe 8 nws hais li cas ua ntej, tej ntawd tsis yog Yexus Khetos tej lus, yog tus dab ntxwg nyoog uas kav saum nruab ntug tej lus. Hnub no yog koj tsis ntseeg Vajtswv lawm koj tseem mus cia siab tej ntawd no koj puas yog tus uas ruaj khov kho li ntawm Vajtswv? Peb cov pom no mas tseem muaj cov ntawd, tseem muaj na, nej txhob tias tsis muaj no, tseem muaj kawg li. Muaj tej zaum nej hnov kuv hais li nej tias yog koj hais li ntawd koj muaj ho peb no peb tsis muaj li. Kuv hais tias muaj tseem nyob huv peb cov, tseem muaj ib cov saib me toj, saib quas tsev quas ntxa, tseem tsis mus saib hnub nyoog uas hais tias hnub twg yog hnub uas zoo cog qoob loo, tseem muaj cov ntawd. Tab kuv tias kuv tsis saib li ntawd lawm, thiab kws hnub peb caug noj mov tseem tsis pub ntse kua, es thaum txog caij yus hlais nplej ces nim ntuj los nag, es thaum no peb lub zos no hlais nplej los nag tag li, thaum ntawd peb mam noj mov ntse kua los cas? Puas yog es kuv yog los koj tib yim li? Cov no kuv tsis ntseeg. Hu Vajluskub nqe 8 tias nej yuav tsum ceev faj. Cov ntawd yog cov lus dag uas tus niag dab uas nyob tim tswv uas nyob saum nruab ntug, saum ib nta ntuj tej niag lus dag. Lawv khav tias koj lub quas tsev no mas koj seem rau hauv dej mas koj yuav nplua nuj, dej txhoob pem los mas nkag li ntawd koj nplua nuj. Kuv tsis ntseeg. Kuv tsis khwv no mas kuv tus neeg no tsis khwv es tau noj mas kuv mam ntseeg. Lawv tias lub quas tsev no mas lub los sis lub quas ntxa no mas yog quas ntxa nplua nuj ntag tsis yog quas ntxa ua nom. Kuv los twb tsis tshua ntseeg. Yog li ua cas hom no luag cov nyob nram nroog na, luag tso quas ntxa pawg lug kws npaib tha mas teb paug li. Tab ua cas luag muaj cov neeg nplua nuj peb tog tsev luag muaj koom ti, tus yus tas tag nrho li, muaj zeem nyiaj tag nrho. Ua cas peb Hmoob, nej xav tias peb Hmoob ua thaum twg los lawm? Peb Hmoob mas ua puag xyoo twg los kuv tsis paub tab sis mas lawv hais tias peb mus ua qhov kev cai no mas peb ua tau 500 xyoo los lawm. Uas nej mus nram Haj Nuav nej puas pom muaj ib lub koom ti twg hais tias koom ti người Hmoob na? Tsis muaj li puas yog? Nej mus pem Suav puas muaj ib lub koom ti twg cov npe tsheb kws ntawd hais tias yog Hmoob nej tsheb na? Tsis muaj li. Muaj tug puav, tsuas leb qaij mais mas ces mas muaj lub puav chất lượng cao, ua thev no. Yog peb pom li no peb haj tseem ntseeg tias txog ntej cov kuj ua tau peb nplua nuj, yog peb nplua nuj lawm ntxov tsis tag, yuav zoo saib tej ntawd ntau. Yog peb mus saib tej ntawd ntau, huv Vajluskub hais li ntawd, Vajluskub hais li ntawd, tej ntawd yog tej dab tim tswv ua kav saum nruab ntug li, tej ntawd tsis yog Yexus Khetos li. Tej, rau qhov, nqe 9 nws tias rau qhov thaum Yexus nyob hauv ntiaj teb no nws muaj hwj chim ib yam li Vajtswv. Thaum uas nws los nyob ntiaj teb no nws muaj hwj chim ib yam li Vajtswv, nws tsis saib ub saib no li. Yog li muaj ib zaug kuv thiaj li hais lawv cov kws saib saib me toj ntawd kuv tias, nej saib lub me toj no es lawv tshais tog pas, mas lawv tshais tog pas tod, mas lawv tshais tog pas tod no mas lawv saib mas puab tim tus tog pas no mus caj tus tog pas ces mas mus caj tus lub rooj tid no na. Kuv tias nej saib lub no es tsawg tiam no ua nom thiab. Lawv tias tsis paub ne, tsis paub tso mus saib mus caj lub rooj tid, nej yuav paub mas. Tsis paub ne. Kuv li mas nug lawv tias nej saib me toj luaj no es me toj puas txawj tag thiab yog? Kuv tej no mas kuv tsis paub hab. Kuv hais lawv tias yog nej tias muaj me toj, puas thaum Vajtswv tsim ntuj tsim teb los txog tav ntuj no me toj tag lawm os, nyob tsis txog peb tiam no lawm os. Puas yog? Cov zoo los twb xaiv tag lawm. Es ua no es ua cas ua no cov nom nam ntsoog es ib hnub yam huab hnub txawj ntse tuaj thiab, yog ua cas ua? Es me toj twb tag ne, es cov me toj no ua cas ua yog nws tshooj thiab los? Es lub me toj no txawj thawj thiab thiab los? Me toj txawj thawj thiab, kuv hais lawv li ntawd. Tsis yog, tab sis mas lus kev cai mas yuav tsum ua li ntawd, yuav tsum saib li ntawd, saib mas muaj qab hau, yog saib mas muaj qab hau. Yog li ntawd ua cas ua hauv no luag hais tias hnub peb mus zos npas no na, lawv cov pav txiv hais rau kuv tias 2040 xyoo saum no hab mas lawv yuav mus nrhiav tau cov tshuaj uas tib neeg noj txawj txawj laus na. Luag tias khwv no no es lub me toj ko los muab twg los na, lub me toj uas hais li zaj no na, yog tus kws raug lub me toj yog haiv neeg twg na? Qhov no yog qhov kev txawj nte, yog qhov kev kev kawm. Luag kev kawm luag mus pom qhov no. Tab kuv xav tias qhov no mas yog lawv lub hlwb hais xwb, kuv kuj tsis tau ntseeg. Kuv kuj tsis tau ntseeg qhov kws lawv hais ntawd. Yog nej paub tias 2040 saum no nej nrhiav rau yuav tshuaj uas neeg noj txawj laus no ces lub ntiaj teb no puv sai dhau na, puv sai dhau na. Ua ngev ua yog ib lub pas twg nej tso dej los nws ua es nws tsis muaj chaw tshwm mas nws pw thwj sai tshaj plaws puas yog? Zoo li ntawd, tsis txawj laus mas nws, thiab ib tug neeg tsis txawj laus mas nws tseem tsis tshua muaj mob vem rau qhov nws dej xwb mais tuaj lawm nws tsis muaj mob ne, puas yog? Yog no kuv tsis tau ntseeg qhov ko vem Vaj Lug Kub tsis hais, kuv ntseeg raws li Vaj Lug Kub. Vaj Lug Kub yeej hais tias tib neeg yuav txawj mob txawj tuag, txawj laus txawj ploj txawj tuag. Zoo li ntawd, tab sis kuv ntseeg ib qhov li no. Kuv ntseeg ib qhov tias lawv hais li ntawd mas Vajtswv twb hais tuj tawg tus hu tus huab tais lawv lub hlwb hais tias ib hnub twg cov neeg ntawd yuav mus ib lub teb chaws na, es cov tib neeg ntawd tsis txawj ploj tsis txawj tuag, tsis txawj laus. Qhov ntawd yog qhov uas ua ib lub tsom iav tsis rau lawv pom me me hais tias ib hnub twg cov neeg ntawd yuav ua li ntawd. Tab sis mas lawv hnav tsis tau zuav tag. Kuv peb phau Vaj Lug Kub hais, ib hnub twg peb mus saum ntuj ceeb tsheej mas peb tsis ploj tsis tuag tsis txawj laus li, tsis muaj yug li lawm no puas yog? Mas lawv pom mas Vajtswv qhia me ntsis me ntsis me ntsis rau lawv. Thiab kws lawv hais tias thaum no muaj ib lub ntiaj teb nyob nrug lub ntiaj teb no li kws tsib vam kais xov, yog tsheb yog dab dhau mus mas yav mus li tsheej leej xyoo. Qhov no kuv lawv hais li ntawd, lawv mas lawv ntseeg kawg li, luag cov nyab nom tswv mas luag ntseeg kawg li os. Tab kuv kuj tsis ntseeg thiab, kuv tias lub ntawd mas lawv pom mas kuv them Vajtswv qhia lub ntuj ceeb tsheej me ntsis twg lawv pom hab xwb. Vim kuv Vaj Lug Kub nws tsis hais muaj ib lub txiv ab twg li, nws tsuas hais muaj ntuj ceeb tsheej hab. dab teb thiab kws lub ntiaj teb no xwb. Puas yog? Mas kuv ntseeg raws dab tsi? Yog hais tias kuv yuam kev raws dab, kuv yuam kev. Peb txhob tes mus ntseeg cov neeg kws sab nraud lawv tias saib pem toj yog nplua nuj, yog ua kws nom tswv no los yog ua ub yam no. Thaum peb saib rau pem toj peb tso mas peb sov siab, niaj hnub mus thuv. Muaj ib tug me nyuam kawm ntawv ntse zog mas tus no ntshe yog tus qauv ntag, tab kawm kawm me ntsis tuaj los ua laib tuaj. Peb pom qhov no, yog muaj pem toj tiag tiag li mas ntshe pem toj yuav txawj tag li, pem toj yuav txawj tag. Thiab qhov thib nqe 9 rau nqe 9, nqe 10 nws hais tias, nej cov uas nrog Yexus Khetos koom ib txoj sia, nej muaj lub neej puv ntooj. Yexus Khetos yog tus uas muaj hwj chim loj dua ntais tej tim tswv uas kav saum nruab ntug thiab hauv ntiaj teb no huv tib si. Nej cov uas nrog Yexus Khetos koom ib txoj sia, nej twb ua kev cai txiav lawm. Tsis yog neeg muab nej ua kev cai txiav, tiam sis qhov uas Yexus Khetos cawm nej dim nej lub siab uas pheej yuam nej lub cev mus ua txhaum, qhov ntawd twb yog nws muab nej ua kev cai txiav ntag. Nqe 10, nqe 11 hais li ntawd. Qhov kws mus ua kev cai txiav no, kuv nco kuv twb qhia ntau ntau zaug lawm puas yog? Tab hnub no mas kuv yuav qhia tsim tiav me ntsis rau peb hais tias qhov no peb nyob twg tiam koob hmoov tiam uas Tswv Yexus yug los no peb puas yuav ua kev cai txiav? Peb pom nyob tom kws Kennedy twb hab tom kws